1 o'clock 52 minutes, December 5, 2024. Chojun klemji, Arnam kethe pasunji. 8 pen 9 arni, 8 ke chupilo, 9 arni ke December ke anbor chelanglo. Pini abangke hor ketunlo, Kunti Pharlakim. Lapen lo yo, pu ni hang nalo ha. Oh, lahenlo yo. O dak ke adoan semarpo, phongrong tompo. Lake someta sophan amen? Okrap. Oh. Pu Hamren lo, pu sarpimar atum aphan lo. Oh, ladak hak bidim dolang bo. Hor hak dai. Hala dolang. Prang dia he ko yo latum thekthek ho. Latum thekthek ahut ta, oi, pu si than than amen ho. Oh, laso pu ta mahang thekthelang. Ladak netum si do dolo. Oh, Samson. Samson aso pu. Oh, lake netum asui lang. Oi, pu lang tho. Barim. Son amen Barim ba. Sar Barim Teron. Teron bo. Oh, milik lo. Barim Teron. Lasi pini ke ho la sub present. Phongrong enam lo. Atum ke. Pu ke punu. Punu Longkam amen pudam. Idras pen jirpo. Diko. Lapu ke. Tara that pensi ba. Oh. Te. Kali ko asang kali tara that pensi. Pu ke punu lo. Punu Longki. Punu hem kleng. Oh, Idras. Oh, Rustom. Punu hem sabra. Oh, lake. Prang bihek aku hur abangke dak soteng lo. Netum ne batai kethom ne pine ke hem si netum chojun klem rong lo. Tapi nenge laso dak si ako klem thui pulo. January along si klem ipu ma longhong abang. Abur mathila. Lasi la penang 2024 si laso vekpo pusi keklem. Lalo traditional. Lalo. Pen ke pu ke netum Rongman lo. Oh, Rongman ta nonke ekdom kampiri lo. Pu ar-i na ta prang ke Tharbi arong bhari bhari do nonke ho pu cholo. Pen ladak, dak Narlong arong bhari do, Narlong lok. Di? Dak dolang mati ko Rustom ya. Dak pasem rit Narlong rok bhari dolang mati. Dak dolang, ho dak la chepi arong dolang. Pu terang hem lo. Nonke topography change pik lo. Nonke ladak abangke Hiur arong do, Karbi pen koson nongpui ne, ladak lo yo, lahai ta avelang aphrang ke. Oh. 20 years ta soselo, dak sodim long long. Chojun klem kle ho, solongle long. Chojun klem ipute, methang biri long si klem nang, masi dak si klem rong long. Mano ne kove thip mar adim ta avedet lo. Masi dak hember punu atum longle long. Lasi lahenlo Hiur arong lo yo. Anke lake Serota along nephan malaria nangpame abang lo hopik la. La-an laso Serota arvo kehu lo. Neli alang ajo pangthang glass alang along lang sam dungplorpo. Laso arvo ba laso arong. La nimplokpo. Jo pangthang, anke adap lote, bang chimurdet, so chingthidet pen junkrukpo, chocolate imu phidun photpo. La chocolate imu phidun phot ta ghonta hini an bang dunu dak ti an lang, la na kehu. La dawai arong binong, lalo. Si dak pangthai thelo. Ini ke dak teplong pot pangthai pusi manthalo. Ta dak hini karong do pipo si pangthai thedetji ma. Pangthailo pulote, laso Serota arong abangke si plempo, penap osomar dong juji. Chojun arni abangke. Lapen ke pangthailo pulote laso Hiur arong ta laso angsu ta cheklap nangkokpo. Nge lake cheklapji pute bela nangkoibon, arnisi nangkoibon. Lalo, la chekche pute mo mane ingni lut tahai lo. Osomar atum lasi la pan pilo, pu padonang. Osomar atum juji lo. Lalo, Serota arong mepik do. Laso Serota arong kelong abang komo dak nelitum pirthe abang ningkan 25 si available ketheklong lang. Seme non ke laso Serota arong lason teplong along, longle kangtang along lo pute dokok thejilo nonke. Lahenlo. Laso native konane lapen areng lok lamen koson nongpui ne chine. Lapen laso longle abangke netum ke cricket pathu ning hangpikpo. Cricket pathu longle lo lake ho. Aphi chalongle lo, hingtangpik lake, chinirpik lo. Laso arong pulote la Serota arong atum dovek lo. Lapen ke prang prang yo soko hidi, lake hidi lo, pirthe pen si hidi lo. Tingke center made, Karkok Tongklong Bey arong lo. Ho, puke center lo, puke Dokmoka Den arong kedam tovar lo. Lasi ladak phiju, non ta phiju ahor do yo. Phiju ahor, lake phiju ahor lo, lahai sok pun, lahai sok si pon pon lo. Hala hoi le. Apu ke angthor ho pusi dolo. Lahai lo yo. So longle chinghang dak dak la football athek sose, football athek thek te. La, football athek thek chinghang longle lo pulote cricket pitch meme lo. Lasi so longle ta mepik lo. Lalo. Ta la-an abang hinu dak lo ma longle abang lalo. Lasi Sirota arong la phangno ne dawai lo. Poksu aphan melo, malaria aphan pusi mepik lo lake. Lalo. Lahai lo yo. La Khir arong athepik lo. Dak lo. Lasi chojun kadokave aphan kehang lap ke un-e-det tahai. Ta vangnoi kachini atum an ke. December 8, 9 pen dak ingsam dopo. Ningkreng December 8, 9 si chojunji pulote, non pu apor, non ke 1:52 apor elo ho. Ladak. Arni soklang, arni kachingtu reng mepikpik. Puke don rap atum vangpo, jirpo jirpi atum pen vangpo. Dak lo yo. Ho puke horhak dai semar puke. Lalo. Ke la non pu apor arni chingtu. Choi kar-om adap vangji, pen arni sam te choi kar-om chingpo. La choi kacha kar-om kachingchoi selet apor lo non. Baji 11, baji 12, baji 1 an ke. Si laso apor holo pulote, ladak ingni plong me-ui ho. Ne matha, lahan ho. Dak atibit. Lalo. Si mo chojun abang ke lapu lo. Hala ke langroi lo. Itum Dikoi aroi pusi pulo. Dikoi langroi lo la. Ho pu Timung hem lo. Chek dopik. Dak pen laso langroi non puta do. Lang ta ekdom. Li plem lo. Damar son pu, star son pu. Kengchura ma. Oi, hala ni choi matha. Hala, hala ni choi. Dak si along biko mo. Lalo yo. Lasi. Lapu ke Timung hem lo. Ho lahen lo. Lake chek. Ngo yo. Lake Mukorba pusi pupu. Arleng alam yang koson pu ne chinine lo. Laso chek aphrang netum bihek ako ke erong rong ni an avelang. Laso chek. Ladak netum kapene ki ni lipo si itekang lo. Lasi lalo. Non ke dopik lo. Pen laso chek along kopilo importance ke. Hap ke Timung hem lo, alongle lo, Timung hem biri lo. Ladak langroi do, laso langroi ke ho pu chapong anat. Ho pu nasi a source kedo lo. Laso langroi lo. Lang thu ke mepik lo lake. Laso langroi ke. Lalo. Lasi laso langroi halo jo. Alang kaita dolo. Lake. Ningkreng barla ta laso langroi ke lang do. Ningkreng ta non song ta dolo. Sami non ke ingdai chet lo. Hai ke sangti lo ho. Sabo pini che su kuchet nang dak di ya. Halo. Dak ke ingsam top lo. Nang ningkreng barla ta. Pha ok updit updit ta dak ke ingsam top lo. Showroom ke. Lalo. Lapu lo yo. Lake. Lapu Timung hem biri lo. Lapu aphrang netum vo chop pikpik. Si vo saru aphrang ke vo saru hang yo titi. Vo saru atum isi unique ke areng a Karbi alam yang koson pune vo saru avo ke amek jangpo pute hang joi, pen adap amek aphrang ta teng hang joi. Pen ke ajo amek bure aphrang ta hang joi ti lahai chek aphang alongsi. Atung amek jangjang. Neli pu nangpap longle netum aphan. Lahai vo saru atum aphan. Lalo yo. Lasi langroi lahen lo. Lasi pu pen apen nang. Lahen lo. Lasi langroi. Labang ke concrete ningkan pho bak dolo bon. Sorkar sina pito punat netum aphan embankment lahe. La punat sabo mane lang pon labi pumat. Son ho. Longling rai labi pumat si sorkar pen nangpichom. To, dak ka, walo, 50, 60 meters bak dei. Laho, pu pen abang ho. Baho dak, choi paman lapo nangtum dah. Kopi color ne yo. Lang ke ban amat. Na, dak bang laso color koilok, pink color. Ning do oso color. Yo. Pulo ho, lake yo. Itum abiri lo. Hang na ave he. Abiri ke. Tame lalo. Lake langroi lo. Sangti mepik laso lang sangti. Bang kiphurji pu anta netum rong si chimukup thip laso sangti paphur longle pajor longle. Hem domestic use aphan. Hem chikimi aphan pulote paponang. Pine cricket field along, football field along thok-i aphan pute paponang. Ta lap commercial aphan netum kroikre. Pini lang chihuchet he sabo. Ta kaike lang chithing-o. Oh, la Pharkong rong, kai par ni ding pik lo la. Lahen lo ho. Ke ladak ke, netum ke aron ban benak apot, netum ke bidesi chokli pik dak. Ta pulo yo. La Buluka pu chek lo. Nanglitum ta theklong. Yo, Buluka chek. La Buluka chek teng dipik la. So chek dom hem ani yok, lahai aphan kimi pikpik lo. Netum lasi en. So, achek si en. La Buluka abang ke thangvet netum ta ho. Pen Buluka ahin up chumepik. Buluka ahin up chumepik, thepikpik. Lalo. Aphrang dak ke sangti mili sai de ho, sangti mili dak ke ho. Sangti thokplam nelitum langroi arve van van he. Lalo. Lasi daksi aphrang nelitum chojun kedo do ho. Lalo. Lasi la Buluka ke la phang vet. So chek ingtang pikpik, ingteng pikpik. Lahai ke arjang lang ho. Lahai ke arjang lang ho. Ta lahai ke phulu lo. Lahai ke phulu lo. Ekdom ingtang pikpik lo lahai ke. Nepik lake. Hem New York aphan, kadokave aphan. Cricket practice iput ta la. Hodan thumpet, dak thumpet la. La net kesemar aphan mepikpik lo. Lalo. Ho puke punu them lo, labang ke. Nepo, nephu akorte ahem lo. Apu abang non nelitum chojun kurusar latum lo. Apu langroi parai lo. Ho ke Timung hem along pen. Lapu lo. Lasi pu pen harpet aphrang laso chek aphang ta avelang. La chek kimi aphang. Lake mo pen hala inut so Samson pu abangsi dolo, latum dak churi pho bak dei, daksi latum korte bang phli. Latum kachethak lo. Lalo. Daksi aphrang nelitum chojun dodo ho. Ho pu rit along karkli tovar lo. Ho pu kaku ingti hem along ke. Ho pu ane National Highway lo. Lalo ya. Si Tumbiri la Tantili arong hala lo ya. So Tantili arong. Ekdom. Lake biri lo non ke imi kove lahai ke. Aphrang a Tharve arong si dodo ladak. Ta pipet lo non ta Tharve arong dolang. Lahai lo, di rong. Akleng si bang si dak dopo. Langlo, lapen ke la. Yo, la, ke koson mate pu ho. Teng de lo laphan ho. Karbi alam pen ho. Asorbo he ho. La chojun ahut ta kenangsot lo, la non chojun kenangsot lo. Bagan pen, nelitum padukok lo dak tangke. Kopai ni arnam nangpilo la. Lalo. Lahai lo, lapen ke la Bikron. Bikron so pera dopik yo. Lahai ke ho. Lahai ta sigarkli chojun ahut ke en apolo mati lahai ta ho. Lahai lo ya. La ya. Lapen ke, lake. Lata Koibir arong lo. Lata kenangsot lo. Lalo. Lapu abang ke, areng lo lam abang ke fern, white fern, pusi pu New Zealand along dopik. Lason white fern, very beautiful white fern. Lason dopik ho. New Zealand along kaprek kaprek. Lason bap kangsam, bap keso pusi pu, bap kangsam ri, lason dopik. Lalo, lapen non ke idum ni chek lo labang ke. Labang ke arthem si ke lo, pen ke fishery. Atibin penak yo, ladak okjok. Nelitum penang pensi, laso fishery pahut do, savet he. Lalo. Lake fishery hini, ne ya, fishery ta penang si hutlang. Hem ke bang ta, arding ko pensi bang, depot, bang vervi pot. Non nang asi nanglang chenglang, theklong chenglang. Hala abang ke, me langroi nalo, tan paklangpo. Lapu na abang ke, lalo ya. Tusok pini pini do. Laso atusot arong lo. Non pura dolang yo. Ladak aphrang eh. Dak bari mokor pachek aphang dolang ho. Dak alangdi ho. Tema la langroi ban. Aphrang nelitum thekdun le. So langroi si puna pena vanglo tho. Amat la tusot aphat lo dak tara arong lo dopik aphrang dak. Tara arong ke non avedetlo ne pini bon. Ta lake chusot. Chumi laso chusot he. Arbu lahai lo nanglitum chinipo. Neli ke la-an chinive. Tara arong dolang. Tara tho. Biti, biti arong pusi pu. Tara abang kali, biti. La tar biti kebubu, samdop biti ne barla ho de kachilimlim he. Laso tara. La chusot arong lo lake ho. La kai la dolo. Ladak kan phuri do ko ti bri phip bhari bhari. Titi yo, lake biti, biti arong lo lake ho. Lake tar. Pini kilim, la leng nangpo, tar biti kilim han mepik lo, lake. Lalo. Lake tara arong lo. To pini, la biti arong lo. Lahai ke ho neli po si ke tekang lo. Lalo. Ladak lo. Samdop ti dak lapen vut adu kurvak dopik. Non adu do. Dak non bang avedetlo he. Ta non pura dolang. Latum dak. Alangtum natural habitat lo. Habitation lo. Habitat lo la abang ke. Lata isi lo. Ta sa savet adim na me latum dodo. Ta krengphun hoi hoi. Chamsin ta hoi hoi. Lalo. Lapen ke lake Hanserong arong yo. Dak atibin si ajum puntong pune koson ne ho. Arni turu ye jo. Son kepathe lo ta arong savet lang yo. Ko-an lo. 1 feet si do. Sema athe abang pathedunlo. A duty cheklem nature pu atum abang ke. Bang arta lo apot. Athe pathe apor pathedunlo. Savet tame jo. Lalo. Lapen ke dak along kurveng ta do. Lapen ke ladak kurveng ta do. Lapen ke la biti ke dolo. Lapen tara ta do ahok lo. Lapen ke achusot ta dolo. Lapen ke dungkek ke doveklo. La bap kang, bap keso ko nama do ke, bap dungkek ke dunkok titi si ong. Dungkek ta doveklo, lalo. Lake hen. Lake hen lo, lalo. Tangpo pen pupom lo arthem chek. Lalo. Laso. Lake nelitum ahem lo. Non puta nelitum daksi Sinchar Tikli hem angtar do. Lake bhendi rong, bhendi thepo. Nelimun po, nelimun jong thekthek sose yo. Bhendi la ilok lo reng dat lo. Yo, athi ta dolang. Non ta dolang. Lahai lo. Yo. Hala dak Tampi arong do, Tharve arong do, lahai Tharve Bikron arong do, lahai ke hala jirkung lo. Neli isi Bikron arong ta eji pulote. Bikron arong ke itum angkur pen hekplang le ke-e nang kali pu neli nangthan nelitum aphan. Bikron arong metuni te eji pulote angjoksi e nangpo. Cricket a-pitch along Duburbon abap ke-e ta angjoksi e nang. Asonsi, lasi angjok asonsi e nang pusi neli nangthan nelitum aphan. Bikron arong ta lalo. Lasi lahai neli loksi ilo, ladak ta Bikron arong do, hadak ta Bikron arong do, hala ta Bikron arong do, lahai lo, hala ta Kobi arong along ta ro, almost pen arong along hala Dampi arong lo, lahai jangphong chulik pikpik lo, itum chupikpik lo, lalo. Labang ke Pharkong arong ne thekthu longle he. Dak ta Bikron arong dolo, lahai ke, lalo, Bikron arong lo, lalo. Hala ke Phurui arong si jirkung lo, hala hano yo. Pen lake Hanche, Hanche pen tha-ok, nanglitum ke chuning hang ke di. La Hanche arong lo lake. Dak Hanche do. Pen lahai ke, lahai alu abang ke, alu phi chumi ui, ta la. Itum rat akam ahut aphan kemepik lo. Lalo, labang ke pini arong mon ho. Manipuri sim pupu yat mon. Kosam dak pupu ha. Themuke puni pini arong. Laso arong lo lake. Lake Hanche lo. Mehet Hanche lo. Punat arong kaprek lo lata. La Hanche ta dolo. Lake. Lo apen ke ako lake Somdon ba pupu dak ingki dopikpik, lasi ingki ta non bon usi la mi thor bon. Pakat dang pusi. Laso arvo ta chumepik lo. Drumstick pusi pupu meyang te itum laso aphan ha. Laso Somdon arong laso arvo ta chumi wa the kechumepik a taste kechop ni health aphan mepik lake. Arvo ta dal pen itum chumepik lalo. Lalo. Labang ke dak Hanche arong ta dolang non ta dak ta ho. Yo lahai Hanche ho pu pusi ke kijir dang dak Hanche arong ke. Lapen ke lake nelitum ako, also ako si neli pu kehut a fishery lo. Ladak ta ok do, lapen ladak ke. Lalo ke non ke pining kehut abang ke lahai lo. La, la sabet do la hini pangrumpet pen. Chiri si avichet. Ansi do. Pen Hanserong nelitum chu-i. Lahai ke Hanserong lo yo. Non chu-i ahut ta chutunpo. Lalo Hanserong abang ke. Lapen ke ladak. Dak aphrang Chiri Theso arong do ho. Chiri Theso arong, Vosaru atum nangchocho, dak kacho-ap dun itum he. Ni jat lang dun, neli pu pacho-ap dun longle ta. Dak. Lapen ke, laso Honoru, koson tong areng lok, Karbi alam pen pu ne Honoru pu abang aso bon, laso Honoru arong along, Volongkom ajo, Volongkom ne Vumu ne, bang pupu, Vumu pusi pupu, ok chondep nep avu, Vududu, lo ne pine, pupo, ason po vu ok chondep redet. Lasi aphi ansi chini, nelitum ke, neli po atum ke chinilo, ok chondep det, laso Vumu ke, Vumu, Vududu ke Vumu type pu an abang he, laso si chinilo, dak chondep nep, alang cheu hoi he, dak vo kakhui dak ju ju masi, ta dak ok do, lalo, lapen ke lake Cotton arong lo, Tula arong, lahai lo yo, non pang, a color abang mepik yo, neli one of my favorite colors lo, la pink ke yo, tam yo, light pink yo, dei, lahai lo yo, non lahai ke athe dolo, Tula arong, ning sam. Pen ke lake bokbok si chu-i bon nelitum ta, nelitum alongle lo he, dak sa bokbok, dak pias chu klem klem, lalo. Lapen ke, labang ke, pi arong lo yo, Tal arong bon. Tal ne Tuku ne, Tuku arong. Kalang, o Borpung pensi van, aphrang ne ong atum Borpung. Borpung pensi kevan la Tuku arong. Tuku arvo si kachidipdip hem, chidipdip to. Lalo yo. Lasi la, ladak ansi hadak chorpet lo potel so pangchap ul te hem aphan late ningkan kethom phli pho ngedam dam pusi pupu lasi Tuku arong lam yo. Ladak cricket ground arai, tovar arai, school, university arai along kim lo, ilo te lam mepik so arong ta. Lalo, lake mehai Somdon arong lo. Hadak pensi mehai neli pangcheng lo video enjoy. La chu-i adim lo. Hala pu Kuntri lo. Hamren lo, ho lahai ke. Ho lahai lo yo. Pen lapu abang ke. Itum ke center bayar kedam tovar lo pen la Phelang. Phelang lo. Labang ai, la ta chu-i ahut kenangsot. Langtung karchung ahut kenangsot. Lalo. Lapu pen Tula arong lo lake. Cotton lo. Lahai ke Hanserong along lo. Lake Lopong. Lopong yo. Lopong pen lang ok kemung na chumepik. Laso arong lo. Hala ke, lake Tharmit arong. Hem kecho aphan he. So cho klem klem lo. Lalo yo. Lapen ke, labang ke Birik arong, Birik the Menklar yo. Do yo. Do kali he. Ta hem isi ini just methang kitchen garden pot type methang kecho aphan. Do lake. Lapen ladak, chuning Goa wa. Menduram arong do ho pan cho. Ekdom athe dak klup pikpik ho. Pen hala Ruibap arong, la Ruibap athe dak klupikpiklo, laso Tharve arong athe keklu ongsi langno dak tilo dak athe, athe kludung kludunglo. Pukhuri along ta lalo. Labangke lopong kali bo, lake tulsi ho. Lake. Ma lopong ma. Lopong. Iya, kali tulsi along, arong tulsi pen lopong chin kai di asap bo. Lapen la, sini kai, lake lopong di. Lalo, la ta chumi. Kai ilitum Karbi atum ke lopong si chu. Lake penap, lake longhong lo. Lake non chojun ahut ke-enji alonghong lo. Lalo. La pangrumpet pen kuntel isi doji. Lalo. Lalo ya. Lake Kamini arong pupon ho. Miu, arvo evergreen la. Lake lemu arong lo. Lalo ya. Lalo. Anke latum dak ini lapu le ya. Dak ke han chui to. Hai lopong. Laso plim plam arong ke. Aphrang aphrang itum dak si lang chinglulu. Nonke pipe pen lang-endet le. Dak ke lapu ke latum ini kasur lungkang thithi pon pu kitchen masi nelitum he. Sa nonke ladak ke hand pump si itum en-en he. Lalo. Lasi ladak abangke so plim plam arong along itum bathroom ke langlo. Ladak ke bathroom lo ho. Dak yo hala hala puthek lo. Lapu ke 3 square meter bak dei. Lake phongrong van-et lo yo. La penapdik ke phongrong tompo, lahenlo yo. Oh, pum mir do nat. Pensi vanlo. Ladak lang chinglu chinglu po laso aplim plam athe phu nangklun der na pu matha dopikpik aphrang he. Lasi nonke pipe pen jondetlo, amatsi nonke lang machine brake lek te longlok ti le lang abangke. Pen pu bang tulhi arong lo. Lahenlo yo. Lake alu aphan chot koson ne laso alu aphan arong amen ta chinidetlo. Lalo. Lapen ke la ta Hanche arong. Lahai kove arong lo. Lake Tharve arong. Chuplong pik laso Tharve ta dokpik kali he ta the dopik. Lalo ho lahai ta pini lo kove arong lo. Lapen ke la laso lemu athe ta dopik netum aphan nanglun se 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 lo. Hala henlo. Diphu cheponnoi pulo Biklon he ta dolo. Lake Tharmit alangtum hem chu aphan pulo. Lalo. Lapen ke lake kopi arong meng dah. Ka relief pune pini bo. Kalang ka relief pini lo. La vial bang mon ho, chunu bang lake ho. Pu ke lemon lake lo do. Lapulo. Lake si arkli ahut. En arong lo dak si netum si arkli kli. La. Dora si karkli kli. Ladak imar reng da reng da no. Lahenlo bang arnam kadokave chevan lap. Lake lichi, lichi arong. Netum asok ko so lichi arong ke-e. La. Rengdetlo. Achupiklo. Nonke kesar thuanglo, cholong-ulo. Lake lemu lo. So lemu theke khaji lemu mepik, angphu arpik so lemu. Non ta ajak lemu ke khaji lemu ta dolo. Ke kaprek kaprek lemu ta dolo dak he. Non ta dolang pon athe he. Oh, ho lake dolang he. Non pini December 5 lo ata athe dolang. Non ta bosta isi bak dolang dak pangrum ete ho la ta kalang lo he. Yellow color. Dei, lalo. Lasi. Lalo ha. Itum fresh pik yo. Ne ikam chiklem paduk pik alang school pen nanglerok te kam klempo hem nanglele. Non ta yo pini ke December 5. Lahai ke athe dolang yo. Lata, lata athe lo ho. Ya, lata athe lo. Anke yo, lata, lata athe lo ho. Lata lo. Anke lata lo yo. Yo. Arum anta ne ik ekdom sapha lap, paktin lap pite. Hala te lichi arong lo. Hodak Menduram arong dolang chi dolo mo labang ke. Pu kove arong lo. Lalo. Lake phi yon thi bon ho. Jaji. Pune pine phi bon. Lalo. Lasi lahai ke non ako kedun kove arong mukha lo he. Lalo. Netum hem lo, thang chethan uthai ave. Oh, labang ta kove bir arong. Kove bir arong lo. Ta iphang lo kove bir arong lo. Halahai lemu dolang ho, lahai ke thelo ke. Pen ladak local abo, Sonali abo ene la. Latum non ko ene experiment aphan pangreng. Ho lahai lo yo. Ladak jon thomkep bak dei. Kethe tantun lo la. Chiklo jonni dukai lo. Lahai ke kukude kok. Ho lake. Lalo, ladak local abo pangreng. Lake lapu lo. Ke ladak ke netum cricket pitch. Netum cricket practice ti adim lo. Aphrang kadokave dorapet ahut. Non ta dodo. Lahenlo. Hopu ke tovar lo manthe. Lalo. Anke lake koson mente, Jal Jeevan Mission pen api alang pipe lo. Alang nanglele aphrang ahok lo. Pachun ko tang, to nonke nanglele det lo. Lapen ke lake netum roller lo. So roller non Diphu chepon thudetpo. La cricket pitch roller. Netum non Diphu chepon thudetpo labang ke. La pipe pensi kesemar lo. Diphu te isi dolo, ako non isi chepon detpo. Thema dak ke practice det lo ke non ke. La Tharve arong. Ke Tharve de. Lasi non neli ke akove lo lahai ke. Ajum ajo sitame kove mepik. Samdop mante dei. Lalo. Lake mohet. Alemu lo, arum ta yo. Ekdom. Ajo phang dong chepatu joi meme. Sitame arum ta sapha lap lo ne. Non ta athe dolang. Pangrum-et te thoilai isi bak dolang. Oh, lahai theklongledetlo, ajak athe men melang, ajak ke menlo. Lalo. Lasi nelitum ke lalo puke lahai ta birik dolang jo. Lahai ke birik ithe thini dolang. Piso bo hang ralo jo. Phurui tong pini dokok ma. Phurui kave bo non apor ke. Kipi bo tong dore na nemek ta pini yang sit. Lahai ke. Birik yo. La, la, la. So tharve ta ni kibi. Reng chu yo. Lalo. Ba ni kam klem hoi hoi. Ni non se chetheklong. Lake jaji phini lo bon je. Mi-udet nang nak lo bon. Lang lum chok to chim mati dak ha. Lalo. Pedak si netum chojun klem klem. Netum dak batai kethom lo bon klem. Batai hini ne batai thom lo. Dak si klem klem lo, hopu ke mehen neli vang dalo ke. Non e kove arong hui dupik lo. Ke dak si netum rit anglong ta karkli kli lo ho. Rit anglong karkli kli lo. Ho lake rit anglong aduan dolang non ta. Netum aron ban masi, nangchethan lo netum aphanta. Lake jo. Ho lake, lake aduan lake. Jo, neli aduan ta chinine lo. Lahenlo. Batai isi lo. Batai isi lo, hala batai isi lo. Lahenlo, non ta dak si klempo, January si netum klem klem. Puke, pini atum lo, nilok atum lo. Lahenlo, ho kelang roi lo, hala mehet tovar lo. Lahenlo, lasi non chedam thunang. Kove arong ta do. Lo lap ti hala hai ke arong so lo, mukha lo ke ha. Jo, lata erong lo, lata erong lo. Jo, son do. Lasi dak lo mehet Menduram arong aphrang do, punon avedet lo. Buang jo. Remi ning sampik neli rong achi do. Ado ve, lahenlo jo. Buang jo non ta. Netum aphrang cricket practice si dak si kat kat neli aphrang fast bowler mati. I used to be a fast bowler. Lasi so pini ta dak mi-udet lo jo. Ta alongle abang nelitum avedet lo. Hidi longle do, tame ho tarabasa si dokok le. Lasi lahenlo, dak ho. Netum cricket practice ke la roller cheponpo. Lake theng chibi lo. Dak neli atum kam klem tho, chilom ho. Lahai ke ho inglong rit theng kadokave van lo lahai ke. Lahenlo, netum dak cricket practice, dak laso cricket pitch ke, dak pitch ke netum teplong ahan si kethok lo. Oho, dak mehet chiri theso dopo long mese, so teplong ahan kevan lo. Lake concrete pitch do. Dak ho non lip jam lo he, la concrete pitch lo. Lake ya, cement lo lake. Dak si netum practice ti so, lake narikol rong lo. Ho lake tal rong, ho lake tal rong. Ho labang ke. Nahang ma. Anchu na. Lalo ya. Lalo. Anke. Lalo, puke tovar lo. Mihai atum ta kevang bon. Anke lalo ya. Anke ladak abang ke. Style pik rong menak mati yo di. Ladak abang ke. Itu ke methan pangreng. Wah, yo, methan kepangreng. Dak, non chojun isi ke dak si padu tu. Lahai methan abang ke. Vangpo, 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 vangpo. Vangpo. Pini ke hor ketun mati ho. Hor ketun pusi, lasi pini abang ke broiler rok si nam bon. Laso army rong chini ho. Ekdom ta la miu. Oke, donrap. Kardom hai de. Osa kardom. Lake pu mihai, keling he mihai lo, mihai dak bam lo. Pu ko osa, klengsi lo. Adung choi lo. Pu ko ini dak bam lo, klengsi lo. Hala, ini punu lo. Hala, ini punu lo. Yo. Asopo abang e, abang e. M.Com pass lata. Ta la kheti klem. La non APSC aphan prepare bom ta penang kheti klem lo. Lapu ta, ibong asopo, iphan pisar sa hangpo, lapu ke mihai. Tara thap si ba. Pu ni osa. Pu ni iklo. La pu ni iklo. Ho lake pu lo yo. La pu lo yo. Lake pini ho. Torte rong. Lake, lak chojun exclusively chojun aphan pusi laso ong pharla ke kekim dhoni ikho. Si nunve pen ke dak si palisar nangpo pu. Si Diphu damde pulo dak lo palisar pu thangsin lo. Tara thap. Kali mihai ke dolo, mihai aphan ke dolo. Hai micha manta sob ready lap lo yo. Hai micha manta do ready lap lo. Lapu ke mihai meyong tadi. Oh. Oh, osa. Arje me-o mati lata. Oh, lake arting asor de, West Karbi Anglong asor. Oh, lalo. Hai, ini klemjir. Oh, lalo ya. Anke lapu ke Romon. Penap dik penap tadi dak he. Munhai atum vangpi. La munhai atum aphan ta chipotai do nekthip ta le velu. Nang son son ta. Oi, pu an tho. Alo mu. Oi ko, sabra. Karbi Anglong district player. Pu an he bi. Kali ho, hor pini bom. Ho, la, na, na, lang he. Video mati, mana? Asap o he, lason he. Ni kai kisu. Ti. Lapu ke nini. Nini mola. Oh, bia ko pada. Lang chinu lampa pukhri. Nini atum si an nangpa chuchu dini. Lapu nini kache. Ahokpet ke ni lo. Ke ni pisar sopo kasi do mati. Eron. Ne ha, pu tipi nangkok ta bi phenak pu ke netum si ne aphan ne do seme. Ke hopu ne tipi arje menalo, tipi angbong pen netum arje menalo ta ne grass hem ne tipilo, hansepi. O bihek ahut pen thekdunlo aning chedok pen ta. Mesen aphan. Oh. Lapu ke. Ah, ne tipilo lata. Lasi latum ingleng atum ta hedi yo. Lasi latum ingleng atum ta. Ajor ingleng atum ingleng lo. Onghai atum ta. Apu ke tipi style pik lata. Di. Laso tiso ta hala netum cricketer Elvin atum pen isivet atiso lo. Latum ta lo. Hala pu ta hala non Richard Tokbi sir, EM hem akibi mehai sarbong aphan kele halaso korpi anjona atum hansepi lo. Latum ta kaprek kele lo. Style pik lo. Oh, lo. Oi, ongso pu na, pu so nini. Apu ke Borpung si nini ke kele lo. Ne ong asar aphan si kedo lo. Ta ne ong abang non kachethe det lo. Non ke, non rong si dolo. Ke, te hopu ke ha. Oh, nini. Rongchek asor. Isi alam nangthan lang ho. Rat atum. Ahok alam ne than nang hedi. Akhai no kali mati di. Ining si arong nang. Ladak Ingti hem ne lok atum ke, latum ke Rongchek pen kevang Ingti. Laso Ingti atum ke. Amat la nini, neli ni Tokbipi lake kalang di. Laso neli ni ta pula pame nini ho, therak nang lo. Laso neli ni abang ta, labang ta dak Karkok si, lo kacharli aphan dak si nangdo. Amat dak dukpin lo Karkok. Lasi Rongchek asor abang, Rongchek asor chetong. Hala China atum, Chinese atum kabang pupu do. Inut pinso amahang theklote, hala arloso amahang theklote, emek pen theklongle, arusi nangkok lok si thoiri long. Lasi itum ke Karbi atum asong li hen, ta bang arnam nangvan pu lahenlo, ning sing same. Lapen ke la ne ong atum taru ta, pajuno kartang bang arnam si sonsi ta nelo apot la inutvet lo. Laso ong aphili hulo di, ong chevoi abang ong sar, chevoi abang ke. Lalu yo. Slow. Engel pu oi, Teronpi, pu ha. Suki la sor, pu la. Style pi lo ta. Oh. Hala ke nini, lake Killing hem nini. Hala BJP along President Roland Killing apunu masi la nini dodam lo yo. Laso nini ta lo, cepat chini lap lo. Apu ke ne ke sopi akleng si lo. La la, apu ke ne tipi, latum ke Samelangso asor. Ne Samelangso school charli damlo si, hadak ta kaita ning dover. Pumat football pathu thandan, pumat bang ne ik bang ta laphan chetong lo. Pandet, ako hala, pini aphan ta lo. Sintu bang ta mehai bang ajurver, pumat bang Sintu aphan dak mehai bang na pondet. Apu le ya. Oh. Oh. Halo bo. Ke ladak ke ne ik atum chikim ahem lo. Oh. Dak ke ne ik atum chikim ahem lo. Lahenlo ho. Apu ke okorjang atum birti atum arum lo, paklang ke lo. Yo, lahenlo yo. Thang ta bi ceiling ta bilang latum ta jinso me. Dak si ani chuchu le he, dining table lo tho. Hansrong ke Karbi ting no dolo pot, hansrong dolo. Dak lo ho. Cuma ani chuchu adim lo. Lalo. Lasi ahem, asetting abang ke do pame he. Lalo. Oi, lapu nat malo do ke ha. Biok ta bebo. Oh. Lalo. Ke lapu ke ani po thi ke laso hem along netum do pu same ne po ke thi ke hupu na si thi lo. Lapu ke store room lo he. Lapu ke store room pipi nong tone ho. Oh, la ne phe-e hui bon. Pulo, lapu ke ne kaprang do adim lo. Nong ke ladak ke, ladak pi ri si bi latum ta jo. Lahai blanket sengket kedo ave. Lahai si dak ta, dak bi lap. Lalo. Oke. Dak ke kangni adim, tuyak lo bon jo. Oke, lapu lo. Dak ke netum room style pik lo he. La chiyun aphan lang thik thik lo bon. Cycle do, cycle do nai. Lapu ke nepei amek chi adim lo. Ta nong ke hor kadokave sang lahai si birong hai. Ani pai amek kechi adim lo, dak pen ho. Lapen ke ne igul pen aphrang ladak son room bonai ne la-an pen lo veranda. Lake netum room lo ho. Oh, lake yo. Dak ke netum room ke ladak ke aphrang netum riso baraku do adim lo. Ne igul son bi pen ne. Pu ke ne hem sor lo. Hai ni, anchunang ni. Kung kiso. Meya, hai ni, bishop. Bishop. Bishop pi, kichum pi. Ko meya. Dei, to. Ana he. Ne, tung ke, thang na bidet po, chepaklang dak po jo. Do uthai da beri la, meri si chibi chok lo, rong vang lo. La blanket bang hem chibi jangkok, chito dak ho. La la. Lapu ke ne igul son atum aroom lo, lapu bang ke, latum ta Diphu pen bang ta dak si atum bang chedo dolo ya. Lahan lo ya, atum ta thang da be netum simple bang son thek utak lo. Enga netum pu pen netum room lo, cricket practice fit po lapu na tho. Asting ne o dak. Isi ining kaita netum ining kepho ver ke, lahan lo. Haso ke netum lapu na si kepaphu. Lapu ke north lo. Lapu ke north lo, lapu ke east lo. Anke netum pupo pupo, adap kethur pen ta khirki chingpupo, ho lake National Highway lo, ho ladak bridge dolo, dolong dolo. Anke lapu na pensi songden pensi arni ingtur ringji. 1991-92 ke netum ladak kedo rong cricket apathu cheng ahut ining sam nai nai. Laso apor ahut 8-9 o'clock te domepiklo. Barla apor dome. Gari ta non son motor do-elang, laso si dak kevang vang. Motor dopo men pini vung. Every 10 minutes si motor do chot, nang dopiklo. Nang four lane nang mate. Songden si nihang lo, arni te vangpo, tovar ta pu. East pen west kali, pilo ha, south pen north si chelatlo, tovar ta, lapen ke arni abang ke, anke lapu ke east along ke, kevang ke. North pen east si tovar chelatlo. Lapen ke lapu east pen ke arni vangpo, nihang na pen ining sampiklo. Dak ke cricket practice pit ingkat. Thema netum ke ho puna ke ingthongdun bilo hem kadokave, nepei nepo atum, ne-ik nethipi atum chingki ke goal pen netum mani un anun an chingkipo dak pen lalo. Lahenlo, ho lake Ingti hem ne-ong he, nelok hem lo jo. Lahenlo. Lasi pini ke lahenlo jo. Dak si netum cricket bat hore chibibi keng ta nong en putang si cricket bat chibibi lo. Rimsipi amek yang non ko, rimsipi amek yang non ko. Lahai ke bokrok lo, serkli aphan pulo chibilap lo. Ne-ik nang la chibi pame. Labang ta dak ke pini bonyo. Phusa pisa tama chingduk pon. Chingduk mane hor kepi pon. Ladak lo, lahai chubak kadokave dolo, chuyun aphan pulo, bongkrok dolang. Chuning netum hem along ta arong do, bongkrok nangthaidunlo. Lalo, lahai bong-et pini lo. Lalo. Anke dak si netum TV lang lang, ini krong titi ko ha. Lalo. Kenang hem pen pu pen tovar pen pu pen nanglele te anke dak si kangni ho. Dak ni krong. Sila. Mir rong rong ni do atum ta. Jo. So, isi arong do anta, laso amir arong ni pini ho, nethipi chuning chombat dat ma he. Thi hoilo, poison la anta la. Lalo. Jo. Dak, so tharve arong ni tum bihe ko si do. So tharve arong ke di. Hu arong u di ti dak. Teke. Laso arong abang ke. Laso arong abang ke Lakshmi Teru arong. Art of Living atum along pensi van la. Arhu ekdom arthat non bat nailep la mepik la. Lakshmi Teru arong. Oh, ka Marson lo papa nangdim hodak dodun na itum lim dun hodak chulu na. Dei, pa Marson lo. Ningkreng lo te ke netum ladak si an, han an chutum tum lo. Lalo. La ta tuku rong pon ho, kalang lo. Dak si ningkreng an chutum tum lo. Ingsam lo, thema pu kasu harlung kecham ta joi kilo pulo. Dak pu lang van de lo la pipe pen. La ke paklang lo. Lalo. Pu ke center boyar lo, pen ke hadak pen thut thut te adap tang ta. Ekdom hidi jo erhang po, arni turing po. Lalo. Lasi. Lalo. Ithem ke thangta avelo. Van avelo. Rong level mati netum ke. Lasi sitame methang hem tang dolo apot ning chingsam dolo he. Dak ke ho. Lalo. Lasi setting abang ke lapu na ke tovar lo, netum National Highway along jon lok lo. Dolo bridge dolo. Right side nat lok te bridge lo, ho pan henlo. Pen ke school hem rong ke ho pusi dolo, pu netum nelok tame netum doni vet. Lapen ke field dolo. Lalo. Lasi netum setting ke lahenlo. Dak cricket field lo. Pen ta dak netum cricket practice tis ta. Dak si practice tis mati ho. Dak practice po di ho. Dak practice po netum abang e ekdom jo. Monit atum pu vang te dak ba nangtum asonsi practice ma pusi nangpu pulo netum aphan ke. Si non ta dak si practice melang. Lasi dak thengpi arong ta e, han ta e, ya ta e, neli akleng sita netum aphan nang respect pik. Aning hang netum pima pu nangchini pame, neli pu ta matha pame. Lasi thek-o-edet sitame la cricket practice pu adim abang ke thang nangklem pipe, non ta pusi dolo, theng pini pu dolo, sitame practice aphan space dolang, lahenlo. Lasi laso tharve chumen nailo. Laso tharve the-o pen ke. The-o sitame chinghang lap piti non ke. Arta dokok pule ne pini he. Laso tharve sitame atibin sang mi lo tok ningkreng. Lake torti arong, la non torti ta athi dolang jo. Lahai ke. Ko la athi jangkrai lo. Lahai lo. Athi abang lahenlo. Non la torti athi dolang. Theklong-o-edet la he. Ne zoom ta. Mane nanglang ma. Lahai ke athi lo. Pu la athi lo ke, la athi lo ke. La athi lo ke. Di, lalo. Lalo. Lasi. Lahenlo. Pen laso thengpi arong, kamini arong. Ai, ke ne sik e. Ho, lake, oh, ho, lake swimming arong. Hala keta nilok atum alongle lo. Ho la Simi arong. Dak along Muthung Ardon chonpo. Laso chek phang along dak nar along ke arong tuipik dolang nilok, nilok. Nilok atum alongle along. Adap prang de Votevang reng po. Votevang amek prang dapik mati. Lalo. Ho lahai narikol arong. Lapen ladak chek phang dolang prang ke. Non ke ho dak Langsing adim semar de lo dak chek phang dolang. Lapen ke ho lake ingtat areng arong. Ho la, ingtat areng arong ta non si do, non 10, 15 years si. Dak dolang, isi chek phang. Chek duidang anta laso chek phang he. La theng pini aphan si pai aphan si en michot he. Lalo. Lasi dak pu nar don don laso chek phang pu anu nata. Lasi dak lo yo. Lasi setting ke isi ne non Diphu do ta ko-an ma ning chingsamsi. Athema Diphu do along abangke nihang anatsi Langli rong neli hem abangke. Ho lapunat. Lasi non dak so pu nihang anat pangno lo, lang pu anatsi nanglilo, lapu nihang anatsi pangno ta pangno dunlo, adap kethur lote ban hok le dam ta pulo. Lalo, lasi kadokave pini 5th December 2024, Karkok Tongklong Bi arong neli mahang thek adim pen neli asap mo nanglitum aphan, nelitum thang avedet seme nanglitum aphan nangpachini. Neli dak neli methang ahem pen neli proud nanglitum aphan, labangso hem neli nanglitum aphan nangchethan, nangchepaklang thang avedet sitame, lalo mirta mi-udet sitame, yo, lahai cholo, dalim arong, hadak halahai hibiscus arong, lapen la ingku arong, dak neli kesopi, dak dolang non inut, neli kesopo, diketar do, ai inut, neli ik nitipi atum, pen ke dak pen do charli sumar atum do, lahai atum si non dak hem along ta kedo dolo, kelang langlo, lalo, lahai lo yo. Lasi nanglitum aphan pachini chu abangke, ning arong abangke, lahelo, kadokave aphan ta, la, mo chiyun abang si tong lo, apor do pote, chu nuvedet tame, si tong na, lasi, pini han abangke, pini ke lake kamoi han, ai, kamoi hen pen, kali, pinte, hipi dali kamoi, te hala ke pile ha. Bachui. Oh, hanserong pen menthu. Men, koson hani? Hanserong amu pen menthu karnu. Hanso. Cholong lo ma? Aphrang yo soku si cholong chotchot lo. Non lahai ahormu Karbi atum, Karbi atum a-food ta lahai ta virlap lo. Lahai ta ako itum padu pon phunei. Halo. Lasi lalo ke hala ke lang-ok pen theklong achar pen ta chinilo ke lang-ok pen, pini uthor ke. Di? Lalo, lalo. Tui pen an suchi. Hala menthu nangtum det kali ho, nephan ta sabang pi thak morli ha. Chang det le he, menthu ke apham le tot ta dan le te. Oh, halo. Menthu ma taste upik mate. Lalo he. Lasi lalo, la phuli ta chisik lo yo. Chun hupan ke. Lasi, kadokave. Don rap atum ning arong lo. Chetong nang. It Sunday arni, nana arni. Kadokave. Bang ko-an ma nanglitum vang he. Chun vidat ta chetong nang, nang enjoy nang. Lalo do aphan ke pupilo. Lasi neli nihang na pensi nanglitum aphan dak tovar cholangdinglo. Kardom. Thank you so much.